Eelmises episoodis õppisid villalised üksteist üsna lähedalt tundma. Neil käis külas naudingute koolitaja Epp Kärsin. Rahuldamata mees ja naine on kõige hullem. Kõige paremini sujus koostöö Liisil ja Arlesel, kes võitsid paarismängu Mõista, kus see on. Arles, järjekordselt õige. Oled spetsialist. Senised liidrid Katriin ja Kaido pidid leppima eelviimase kohaga. Me ei peagi iga võistlust võitma. Ka nende omavahelised suhted polnud kiita. Ma annangi nagu selgelt märku, et ma ei taha seda, mul ei ole seda vaja. Kaido mõistis, et Katriin ei pea teda isegi sõbraks ning vahetaks ta uue poisi lisandumisel välja. Mul ei ole temaga absoluutselt huvitav. Saaremaa jõumees pidas plaani, et valida hoopis endine Antonio paariline, heasüdamlik Diana. Võib-olla Diana väärib seda natukene paremini. Antonio ja Maarja suhe muutus järjest tugevamaks, kuigi Maarja viskas vargsi silma ka Arlesele. Mis sa minust arvad? Kõige suuremaks küsimuseks jäi valimistseremoonial siiski see, et kelle valib Kaido. Kolm. 2. 1. Katriin, sinu karbis on võti. Diana, sinu karbis võtit ei ole. See tähendab seda, et Kaido valis sinu. Eks see nüüd paistab, kas mu siis õige valik oli vale valik, võib-olla ma oleks pidanud nagu siis valima Diana. Kui nüüd peaks tulema mingi uus kutt, siis ma ikkagi valiksin väga raskekäeliselt tema. See peaks tõesti, ma ei tea, mis imeline inimene olema, et ma nagu teda valiks ikkagi. Et jah, kindlasti mu mõtted selles mõttes on natukene muutunud. Palun, tule võtta võti ja istu Kaido juurde. Mul jäi küll klomp kurku, kuna ma tõesti ei taha, et Diana läheks. Ma ei tunne halvasti ennast selle pärast. Ma lähen koju, aga ma olen õnnelik, et Katriin jääb siia. Diana, meil on väga kahju. Sa kahjuks pead pakkima oma kohvrid. Küll aga mitte Eestisse, vaid tuppa number 6. Mida? Nagu ma jään veel siia, mul on võimalus ja Kats on ka siin, et see on ju tegelikult kõige parem nagu üldse variant, mis võis olla tegelikult, et me kahekesi jääme siia. Mul on ääretult hea meel, et Diana ei pea koju minema. Sa võid tagasi istuda. Kõik on hästi täna. Keegi koju minema ei pea. Täitsa hea madata. Aga sõbrad, uued paarid on moodustunud. Diana kahjuks jääb täna üksi, aga sa ei lange välja. Nii et sa saad veel ennast tõestada. Kohtumis juba järgmisel mängul. Noh, mis tunnen? No ma teadsin. See oli loogiline. Kas ma tõesti nii ilmselge või? Ei, no see oli loogiline selles suhtes nagu, kelle sa ikka valid. Seisid liiga kaua seal. Sa ei leidnud mu nime ülesse või? Unustasid ära. Ei, mul lihtsalt nagu süümepiin veits nagu Diana osas. Vaata, ma kartsin, et ta läheb ära ja siis ma mõtlesin, et see on minu pärast. Ei, siis sul oli peas korra mõte, et sa valid Diana ikkagi või? Ei olnud. Ma oleksid mind sinu 6. tuppa jätnud. Ma ei mahu sinna ära ju. Sul oli korra see mõte või? Aga minu käis su mahad või? No see on nii suur voodi. Ma ei pea sugu siin kokku puutuma. Mis see siis oleks teinud, kui su karbis oleks 2 võitit olnud? Ei, no ma oleks sinu valinud. Nagu oleneb kelle võtti. Kui mind ei oleks siin? Kui sind ei oleks või? Arlese. Aus. Ja, Arlese. Nagu teised kutid, nagu mul oli... No mis nägu Liis oleks teinud? Oi, jummel küll. Ta oleks mul kaela tulnud pannud. Ja ei, ta oleks rahulik olnud esialgu. Ja, aga see ei oleks nagu... Chop, I'm chopping off head. Ja. Kusjuures mingi vaikne choppimine toas juba käibki ja peaosas ei keegi muu kui Liis. Ei, lihtsalt oli see, et kui karbid avati, oli Annabelil. Jee, Katriin. Ja see on... Nagu ma ei oleks eluses reageerinud. Nagu... Annabel lihtsalt plaksutas siis, kui öeldi, et tahad Katriin saab võtma, siis saimegi, et jee, mul oli nagu... What the hell, mis asi see oli?
ja ta ütles mulle, et Annabel oli nii-öelda rõõmus, et ma nagu ära lähen. Või nagu ta ei olnud rõõmus selle pärast, aga ta oli nagu kuidagi emotsioonis sellega, et jess, et tegelikult ma tahtsin, et pigem Katriin jääks, vaata. Et see on nagu see, kuidas mina sain aru, et Liis ütles mulle täiesti, palun, ma lihtsalt tahan koju, ma ei viitsi. Ma olen siin. Mulle tundub, et Liisile ei sobi hästi, et mina kõigiga saan suurepäraselt läbi ja tal on vaja hakata torkima. Mul on siiralt väga-väga hea meel, et Diana siia jäi. Väga-väga hea meel. Täpselt samamoodi, kui oleks Diana karbis olnud, võtid täpselt samamoodi ma oleks plaksutanud. Kas sa tõesti arvad, et ma oleks nagu... Ei, ma ei taha seda arvata ausalt. Mis on? Ei, see lihtsalt. Kuula. Ei, lihtsalt see, kui Katsi ja Dianši karp avati, vaata, siis Annabel tegi mingi Kats. Ma ei öelnud Kats, vaid ma lihtsalt plaksutasin täpselt samamoodi. Sa ütlesid, sul on nii hea meel. Ma ei öelnud sellel hetkel, et mul on nii hea meel. Tõesti, plaksutama ma hakkasin, sest see oli mu loomulik reaktsioon, sest me olime kõikidele plaksutanud ja täpselt samamoodi, kui oleks Diana karp avatud ja seal sees oleks võti olnud, samamoodi ma oleks plaksutanud. Mul oleks olnud hea meel ühte ja teistpidi ja kõige parem meel ilmselgelt mul on selle üle, et mõlemad siia jäid. Ma ei saagi aru, miks on nii suur probleem. Ei olegi lihtsalt... Miks te siis arutate seda, kui see ei olegi suur probleem? Miks te lähete seda Dianale niimoodi ütlema, et temal tekiks sitt tunne? Diana isegi ei kuulnud seda. Liis on lihtsalt taaskord see, kes tuleb, hakkab midagi kuskilt üles tõmbama. Et ma päris täpselt ei saanudki aru, millest see tuli, aga nagu ikka siis Liisi ja Annabeli vahel. Tüüpiline juba. Naljakas, et sa lähed nii leile. Muidugi ma lähen sellepärast, et kogu aeg sul on midagi öelda kõikide asjade kohta. Liis, vaata, kuidas sa näkku irvitad inimesele. See ei ole naljakas ausalt. See ei ole üldse naljakas. Vaata, kuidas sa reaalselt näkku irvitad inimesele. Nagu sa saad aru, et see läheb absoluutselt kõikidele nagu hinge ja sina ise lihtsalt irvitad selle üle, selle sama asja, mida sina ise tekitasid. Tõmbate nii suure asja, kui te saate rahulikult rääkida. Aga miks sina teed sellest suure asja, kui sa ütled, et see ei ole suur asi? Nii, mina olen siin Liisi poolt. Te ei saa sellest aru, mismoodi tema reageerib ja te ründate praegu teda. Antonio on Liisi sõber. Ta lendas sinna sisse ja hakkas dirigeerima. Hakkasid plaksutama, sest et see oli naturaalne, et me kõik plaksutasime kõigi eest. Ja selle eest, et Katriin sai edasi, mitte selle pärast, et tema läks sitasti. Ja Liis saab ka sellest aru, aga teie ei saa sellest aru, et tema saab sellest aru. Teie ei saa sellest aru, et tema saab sellest aru. Nii, jutu lõpp, kõik jooge oma jooki ja pärast räägime sellest. Sa ei tea sellest olukorrast mitte midagi. Ma tean väga hästi aru asjadest. Ma ei ole nii tumba, kui seda tegelikult tundub. Ma ei ole nii tumba, kui tegelikult tundub. Palun teeme nii, et keegi ei karju kellestki üle, kui keegi räägib, seda räägib lõpuni. Et ei ole see, et kõik hakkavad üksteist peale karjuma, vaid me räägime fucking ilusti lõpuni. Väga lambi tüli. Ja ma olin sekund tagasi rõõmus, et ma jäin siia ja nüüd ma paari sekundi pärast ma lihtsalt ei taha olla siin. Ma tahan koju minna. Miks sa koju tahad minna välikene? Minu arust ma olen piisavalt näitanud siin inimestele, et ma hoolin ja siis ma ei saa aru, kuidas ma olen isegi väärt sellist. Täpselt, aga nagu ma loodan, et sa saad sellest ka aru, et nagu näiteks see olukord, mis just hetk tagasi oli, see ei olnud ei minu probleem ega sinu probleem, vaid see oli Liisi mingi väljamõeldud probleem. Mul on Annabel väga kallis, mul on Liis väga kallis ja nagu mis ma teen selles situatsioonis. Aga mis see, et nagu vaata Liis ütles, et mingi hea meel või midagi sellist, et kas sa ütlesid seda või sa ei öelnud seda? Ei, ma ei öelnud seda. Ma ei öelnud mitte ühtegi sõna. Ainuke asi, mida ma ütlesin, oligi see, et ma küsisin teistelt, et kas me ei plaksutagi. Et nagu oih, teistega vaata plaksutati. Ma ei taha kellelegi rikkuda tuju ära. Ma ei taha nagu, sest et jällegi tunnen sellist asja, et nagu jälle on minul mingi probleem ja siis kõik on selle keskel. Diana isegi ei kuulnud seda ja Liis läks Diana juurde ja ütles, et Annabel on fake. Ja nüüd tuleb see koht, kus Antonio saab kõigest aru. Jaa, sest et nagu ta mingi miks see nii ütled, Liis? Nagu see ongi see kõik point. See ongi kõik see point, mees. Sellepärast ma ei saagi praegu sinust aru. Mida sa meil ütlesid praegu? Mida sa ütlesid meile kõigile? Ma ei ütlenud, et ta on fake, ma ütlesin, see tundus. See näitab lihtsalt seda, et sa oled uss ja mitte midagi muud. Absoluutselt kõik. Mul ei ole selle inimesega mitte midagi enam teha. Ta on täielik uss ja ta on täielik mõrd.
Vot siin ma nüüd astun Liisi kaitseks, et ta tegelikult ei ole uiss. Ei, nagu ta ei pruugi olla, aga see olukord näitas seda. Aga ma väga armastan Diana mulle väga kalliks saanud selle aja jooksul ja see tundus tõesti fake, sest et kui tehti karbid lahti, öeldi, et Katriin, sina sa teed, Annabel pani. Nagu mida ma sellest fucking järeldan? Ma ütlen ilmselgelt enda kallimale sõbrannale siin villas. Okei, Liis, ma selgitan sulle ära, nii nagu mina seda nägin, siis mina oleksin olnud teine inimene, kes oleks hakanud plaksutama, siis ma sain aru, me ei plaksuta. Mina nägin lihtsalt seda teistmoodi. Liis, kas sa suudad kas sa suudad tunnistada seda, et see lihtsalt sa said see valesti oli aru? minupoolne vaatepilt. Kas sa said valesti aru sellest või mitte? Ja ma tõesti võib-olla sain valesti aru. Tegelikult on ju kõik positiivne. Diana saab jääda, ikkagist inimesed hakkavad omavahel vaidlema. Sellepärast ma irvitasingi seal laua taga, et te tõstsite fucking nii suur siit kohast tõstsite siia selle teema. Aga kui sa irvitad, siis... Mille jaoks? Ja kui sa irvitad, siis see näitab meile, et sa ma lihtsalt küsisingi, et miks te teid nii leile ja kui te ei oska täiskasvanulikul kombel endast kuradi väljendada. Aga irvitamine ei ole ka täiskasvanu. Seal oli lihtsalt arusaamatus. Nagu tõesti vabandan, et suke kui sa oled nõus pingutama, siis me anname sulle andeks. Mina annan sulle nagu nii andeks. Frank võib-olla tal läheb aega. Annabelil võib-olla läheb aega. Ei, no ma tõesti võib-olla väljendasin. See on lihtsalt nõme käitumine nagu. Muud ei olegi midagi muud. Sorry, Frank, ausalt, ma siin nii leile. Jäta meid rahule praegu, kas sa viitsid ära minna? Tõmma nahku, palun. Pole midagi. Lõpp ja kõik ja me ei peagi kõik läbi saama. Ja minul, kui ka Rovinil, kui ka Katsil, kui ka Kaisal, ma arvan, kui ka Annabelil, kui palju tal seda ennem oli, on täielik austus täiesti kadunud. Mõttus. Täiesti mõttetus. Sest et võib-olla oligi see, et nagu Liis sai nagu omamoodi sellest situatsioonist aru. Sa mõtlesid seda teistmoodi, vaata. Just, aga ma ei saagi aru, miks ta peab mulle neid sõnu suhu panema. Konkreetselt ma ei öelnud mitte midagi peale selle, et kas ma ei plaksutagi. Lähme palume kaamerameestelt, et me saaksime vaadata, et kas ma ütlesin seal tõesti täpselt samamoodi, kui oleks öeldud sinu nimi seal. Samamoodi oleksin ma plaksutama hakanud. Aga meil on ju see võimalus täitsa olemas. Jah, mis me siin ikka keerutame, lähme vaatame, kuidas see kõik siis ikkagi oli. Katriin, sinu karbis on võti. Diana, sinu karbis võtit ei ole. See tähendab seda, et Kaido valis sinu. Ma usaldan sind, ma usaldan Liisi ja ma usaldan sind ja ma nagu... Ei no reaalselt nagu see olukord ei ole fine. Nüüd on raudselt mingi räme viha minu vastu. Noh, et me plaksutame. Just, see oli täpselt mu reaktsioon lihtsalt. Siis see on nagu okei. Ei no chill, minul ei ole. Mul ei ole kellegi vastu. Thank God reaalselt, et mul on ka nagu enda pool olemas. Kes nagu... Ma olen erapooletu, nagu selles suhtes. Ma ei usu mitte ühtegi sõna enam, mis selle inimese suust tuleb. Sinuga ma tunnen ennast igatpidi paremini, sellepärast, et ma ikkagi näen, et nagu, ma räägin, ma julgen tulla, kui sa päevitad. Julgen tulla sinu juurde. Sest et ma ei must ausalt. Ja nagu sa ei ole sellise näoga, et nagu mingi hoia eemale. Nagu nemad on, vaata. Mul oli ka see, et ma alguses arvasin, et sa oled nagu veits sass. Ja see tundub veits kahtlane. Aga siis ma ütlesin Tantsile ka, et nagu ma pean inimest tundma õppima natukene ja rääkima temaga enne, kui ma lasen nagu nii ligi. Mul hea meel, et ma sain sinuga räägitud ja meil on kõik chill. Et ma ei ole siin üksi päris. No Tjants on ka alati olemas minul. Ja Arles on ka alati olemas. Ja Tony on nüüd sina ka. Selgelt. Meil on kõik korras ja see on mulle väga meeldib. Ja sinu mulle ka. Kelle sõna siin siis nüüd lõpuks peale jäi? Ma ei saanudki aru, aga tead, mis siia otsa väga hästi sobiks? No mis? No üks sõnamäng. Tänane mäng on üksik mäng ja kannab nime V nagu villa. V nagu villa on individuaalmäng, kus ei ole vaja teha muud, kui kirjutada kõige pikem eestikeelne sõna, mis pähe tuleb. Sõna võib olla ka käändes või pöördes. Selleks on kasutada 2 komplekti Eesti tähestiku tähti ja 2 minutit. Et asja keerulisemaks teha, räägime meie neile samal ajal kõrvaklappidesse. Kes suudab meid kõige paremini ignoreerida, ülesandele keskenduda ja pikima sõna teha, ongi võitja. Alustame või? Kes meil esimene on? Annabel. Tavai. Esimene sõna, mis ma mõtlesin, mammotomograafia. Aga kuna sealt nii palju M-tähti ei olnud. Annabel on nagu kitskinos praegu. Tõesti sa mitte midagi, no? Robin ütles nii naljaka asja, mis aitas mul veel vähem keskenduda. Ta lihtsalt pani mul nii hullu pildi silme ees jooksma. Sa võid muidu neid tähti tõsta ka. Annabel, see on A-täht, vaata.
Enne oli see. Annabel ise nagu ka päris pikk sõna. No ta võiks selle jätta, siis ta on kindlalt kaotanud, siis ei ole midagi enam teha. Väike hetk pealt olekut või? Ahah, wow. No see on juba Annabel täis piitsa. Ja tähed mulle tundus, et olid kuidagi niimoodi paigutatud, et ma selle sõnani jõudsin. Ja 3, 2, 1 ja aeg Annabel. Meile sobib Annabel, see on väga hästi. Väga tubli olid 15 tähte, see on ju päris hea tulemus. Sõidame. Oi, see on küll päris keeruline. Andrei, ma tuletan endale tähestikku meelde. Terve tähestik või? A, B, C, D, E, F, G, I, J, K, L, M, N, O, P. Mõned tähed on natuke puudu. See minu meelest ei ole eestikeelne sõna. Liis, tuletame meelde, et võidab see, kes teeb pikima sõna. Ja eestikeelse sõna. Ma jooksin sellest mängust täiesti kokku. Auto. Mida ta teeb? See ei ole eestikeelne sõna muidu Liis. Auto. Lõpetage ära, siis mul peas kinni. Jah, muidu seal on üks asi puudu, aga see endiselt ei ole eestikeelne sõna Liis. Kas ta kirjutas just autokorrekt? Ei. Siis ma panin sinna ka lõpus, mõtlesin äkki on eesti keeles, aga siis poiss ütles, et Liis, see peab eesti keelne sõna olema. Liis, õige kiri on ka oluline. Mine õige kiri on kõige tähtsam. Mul on juhe nii koos. Ise muuda sõna ära, please. Nagu what the hell, mis siin toimub? Liis, sul on 20 sekundit aega. No ma ei viitsi enam. 20 sekundit on aega. Head vaatajad, mul puuduvad sõnad. Ja siin... Nagu Liisil praegu. Liis, sul on 10 sekundit. Mul on juhe nii koos lihtsalt. Jätab auto või? Kas sa jätad auto? Tugev 4. See on koolis. Tugev 4 või? See on väga nõrk 4. Ei, no pole olla. Ja sõidame, Diana. Wow, okei, siin ei ole seda tähte, mis ma teen nüüd? Ma isegi ei tea reaalselt, aga ma lihtsalt hakkasin kokku panema mingi täiesti erinevaid asju. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Tegelikult peaks veel Q olema ka, siin on B, R, S, T, U, B, Ö. Jumal tänatud, et sina selle tähe said, sest ma ei oska... Sa oled see... Sa ei ole mandrilt või? Ma olen keele. Ütle siis Ö ka. Ma olen defektne. Ütle Ö. Ö. Ä. Ü. On ka nüüd? Ö. Ö. Mul on Ö ja Ö suht sama. Kas see on su lõplik sõna või? Sul on muidu 50 sekundit aega veel, Diana. Ja siis see ajas mind nagu veel rohkem närvist. Ma olin nagu, et oota, kas eestlased üldse kasutavad sellist sõna või ei kasuta. Oota, ma saan aru, kas see sõna eksisteerib eesti keeles. Ja siis ma mõtlesin, et okei, ma pigem panen lihtsalt teise sõna välja igaks juhuks, kui seda sõna tegelikult keegi ei kasuta ja seda ei ole, vaata. Diana, sul on aega 20 sekundit. Esimene sõna millegipärast, mis mulle pähe tuli, oli ortopeed. Diana, kiirusta nüüd, palun. 10 sekundit, Diana. 10 sekundit. Panen need võimale või? 4, 3, 2, 1 ja aeg. Okei, Diana. Aga 8 tähte. 8 tähte tundub olevat, jah? Kõik läks hästi, vähemalt mul on nagu sõna olemas. Ma tean, ma arvan päris palju pikkasid sõnasid, aga lihtsalt sellises pingeolukorras nad on väga rasked kohe meelde tulema ja see juhtuski. Ma tsiteeriksin nüüd ühte Eesti klassikut, kes ütles sellise lause nagu sometimes lose, always win. See on lause igavalt. Ja ma vaatan seda, et Katriini mängu kulgu siin selles saates, siis ta on ainult võidab, aga sometimes ta luusib. No pole hullu. Aga eks siis ma loodan praegu, et Katriin sa tead, mida sa teed. Oi. Mul oli selline strateegia, et ma alguses panin kokku lihtsalt esimese sellise liitsõna, mis mul nagu meelde tuli, et oleks kas mingi midagigi olemas. Kas sa juba lõpetad, Katriin? Ei, ma mõtlen veel. Ja siis ma teadsin, et see ei ole piisavalt pikk, et siis ma hakkasin kohe mingit muud sõna ka nagu proovima. Sul on muidu minut aega. Siin ongi sometimes lose, but always win. Et selle sõnaga ei pruugi võib-olla võita. Siin on võib-olla sometimes lose või? Ei. Jaa. Ahah. Mis siin tuleb nüüd? Küll perekond. Küll klaas perekond. Nad midagi seal pommisid, aga ma olin nii keskendunud. Ma ei tea, kas see kõik on nagu reeglite pärane. Ei, vaata, mul jääb üks A puudu. Aga lõppu jäi jälle liiga palju A-sid. Tal natuke eksis, kuna meil on ju ikkagi, sa saad 2 tähte kasutada, siis klassi juha. Katriin, sul on 15 sekundit. 4,
3. Ma selle klassijuhataja muutsin klassiruumiks. 2, 1 ja aeg. Selle pealmise saab ju õigeks lugeda. Saab ikka muidugi. Ehk siis Katriin sai kokku 10 tähte. See on tubli tulemus, ma arvan. See on väga tubli tulemus, Katriin. Mis sõnad üldse olemas on ja mis on kõige pikem sõna, mis mul üldse pähe tuleb? Oi, ta paneb kõik ära. Kaisa, sul on 35 sekundit aega. Mida ta ülejäänud 1,5 minutit tegi, siis mõtlesin, et kirjutaks vesiroosega. Nägid seda liiga vähe. Aga vaata, sa jätadki kõik nagu viimasel sekundile. Ma tean, kuhu ta nüüd läheb vist. 20 sekundit, Kaisa. Ahah. Oi. Suppi. Ahah, okei. Ma sain aru, et 3. tessi mul ei ole. Oi! Tal ei ole 3. tessi. 5, 4, 3, 2, 1. Kaisa! See on tegelikult täitsa sõna ju. Supilusika. Ehk siis me loeme selle õigeks. Ma sain aru, et käändes olev sõna sobib ka ja see oli lihtsalt parim üllatus üldse sinna lõppu. No tubli töö, Kaisa. Väga tubli. Panen kõrvaklapp pähe, hakkab Andrei ja Robin hakkavad mulle mingid konkreetset paskat seletama asu. Frank, see on tähestik, nagu sa näed. Aga mulle meeldib, Frank ikka päris kiiresti alustasad. Mõned tüübid siin meil ikkagi nagu võtsid aega natuke. Kõige pikem sõna, kuulitee, tunneliluuk. Ta teab seda, ta on näinud ilmselt kuskilt Facebookis seda, vaata, kus on mingid need... Ja ta on juba segaduses. Ja ma ei mõelnud kohe üldse sellele, et kuule, et mul saad tähed otsa vaata. Sest et vaata, see oli vahepeal ju igal pool see, mis on eesti kõige pikem sõna, vaata. Jah, enam-vähem üks osa sellest, aga ta ei saa seda kasutada, sellepärast tuleb tähti puudu. Ja ma jooksin täiesti kokku selles suhtes, et ma ei hakanud isegi mõtlema uue sõna peale, vaid ma lihtsalt panin seda edasi ilma nende tähtedeta. Frank, sul on väga hästi, võib-olla isegi liiga hästi, et sa pead varsti täitsa uue sõna mõtlema. Ja 1 ja aeg, Frank. Sinul kahjuks me seda üritust õigeks lugeda ei saa. Sa oleks saanud selle viimase T-tähe ära eemaldada ja oleks saanud ikkagi sõna kokku. Just niimoodi. Mul jäi sinna mingi kuuliteet või. Eks ma ei võtnud seda T-täht ära ja ma sain 0 punkti selle eest. Ma ei mõelnud selle peale just. Ma olen väga kiire tõesti, ta on nii ekstaasis, et see on tema esimene mäng, vaata. Ma kirjutan mingi sõna valmis, et mul jääks nulliring. Et nagu mul oleks mingi sõna kindlasti olemas. Maarja, ma arvan, et siin näiteks ei piisa sõnast näiteks aed. Ma arvan, et sellest ei piisa siin. Et sa pead natuke pikema mõtlema. Ma üritasin selle taktika võtta, et ma räägin kõva häälega iseendaga. Et siis ma ei lase neil nagu segada ennast. Aga ma saan aru, ja me näeme, et tähestik on sinu natuke keeruline. See on raske tõesti. Aga ta alustab, ta võtab M-tähe. Praegu lihtsalt mingi mäetipp lihtsalt siin läheb põnevaks ju. Sa oled soome keeles hakkad kirjutama või? Ole kuss, oota. Ole kuss. Siis me ei ole üldse kuss. Kas sa saad aru, mis siin toimub, Andrei? Ma ei saa mitte midagi aru, mis siin toimub. Ma ei saa aru, mis ta teeb. Mäitipp. Draakon. Ei, mäetipp pidi siin olema. Super, tore, et aru sai. Ma mõtlesin, et ta kirjutas soome keeles alguses. Tagasi esimesse klassi, Maarja. Maarja, sul on muidu 40 sekundit, sa saad veel midagi muuta. 40 sekundit, oota. Ma, Andrei, ma olen isegi lausa hämmingus hetkel. Võimääre. Mida ma päriselt ei söö, nagu ma ei söö võileibasid. Mul tuli pähe võimääre. Ma ei tea, miks. Mida ta teeb? Maarja, 20 sekundit. Mõtle, kõik asjad kukuksid praegu. Siis saaks GG. 10 sekundit, Maarja. No see on 5, 4, 3, tegelikult see on täitsa ilus sõna ju. 1 ja aeg. Võimääre. Asi, mida meie kasutame. Ja siis Maarja, sina saad siin 8 tähte kokku, mis on väga tubli tulemus. Ja kui sa käid teises klassis. On tõesti. Aitäh sulle, Maarja. Let's go. No nii, Antoni, seda on ilus vaadata. Ei, täiesti väga ilus ja Antonia läheb ka kohe asja kallale. Ja tundub... Aha, okei. Me vist juba saame ära, kus ta läheb. Kuulilennutee, tunneliluuk. See on eesti keele kõige pikem sõna. Ühel hetkel ma sain aru, et ei jagu tähti piisavalt. Ja samal ajal mähkisid Robin ja Andrei kõrvaklappidest mingisugust täiesti suvalist teksti. Tee nagu võib-olla äkki Diana. Diana sobib. Mul oli üks vana kulunud Star Warsi särk seljas. Ma vaatasin merd ja ma mõtlesin suurlaevade peale. Siis ma hakkasin kuidagi suurelt mõtlema ja siis ma hakkasin kuidagi raske ja relvastus ja siis kõik see Star Wars ja kõik see. Aeg, Antonia. Väga tubli. Raskerelvad.
see on täitsa sõna. Me nägime, mida ta püüdma läks, mis läks raske relvastus, aga kahjuks tähtedest ei jagunda. Ühesõnaga, 11 tähte. Tundub nagu raske ülesanne või? Ma ei tea, ta natuke pinges liiga pinges. Ma olen dyslektik. Arles, sa hakkasid sõnu õppima esidusklassis juba või isegi lasteaias. Nii, Arles, see on tähestik. On olemas mingi kõige pikem eestikeelne sõna, see oli vist mingi kuuli lennude tunneli luuk või mis ta siuke on. Aga seal on mitu korda neid samu tähtesid. Kiire algus. R ja O. Algab nagu minu nimi. Ma arvan, isegi kui sa niimoodi jätad, siis nagu sa ei saa mitte midagi kirjana. Andrei ja Robin ka käisid pinda seal kõrvades ja... Sul on 15 sekundit seal aega. Ja. 10. Panin rongi ratastele. See tuli lihtsalt järsku. Aga lõpuks 14 tähte. Aga nuputas välja ja sai 14 tähte. Ja väga tubli tulemus, Arles. Aitäh sulle. Ta juba hakkasid toimetama. Muidugi. See kiire või? Mis ta teeb nüüd siin? Elevandi luu. Kaido, kui ruumi väheks jääb, võid alla teha teise rea. Selles mõttes sul on veel väga palju aega. Väga kiiresti kusjuures. 30 sekundiga siukse sõna juba kokku pannud. Opa. Mul oli oma strateegia, siis ma võtan ühe siuke nimisõna, ühesõnaga mingi looma ja sealt ma hakkan nagu edasi aretama mingit teemat. Kaido natuke segaduses. Ei ole midagi hullu tegelikult, Kaido. Eks see tähesti ongi raske natuke. 2 mähkarit mölised ka sul kõrvasse, siis nagu ei saagi keskenduda. Ja 5, 4, 3, 2, 1 ja Kaido, see on kõik. Ja mis ta siin sai siis? Elevandi luu üdikarp. Ma isegi päris täpselt ei tea, mis asi see on, aga ma teadsin, et see on siuke pikk sõna. Et kui ma oleks hakanud seda siis nagu panema nagu kuskile käändesse, et elevandi luu üdikarbis ja siis oleks juba siuke küsimärk olnud või elevandi luu üdist karp, oleks juba teine jutt olnud. 18 tähte ikkagi, aga tundub nagu õige, ei või? Ma ei tea, kas elevandi luu üdikarp on nüüd selle karp, kas see nüüd ikkagi on õige? Kaido, kus sa sellise sõna said? Peast. Ise mõtlesid välja praegu. Siis ma hakkasin korraks ka nagu endas kahtlema, vaata. Ja see mulle ei meeldi. Aga kontrollige üle. Me kontrollime üle. Kontrollime. Ära muretse, Kaido. Ma helistan Hiiumaale, oma esimesele klassijuhatajale Tiiule. Kusjuures minu esimene klassijuhataja oli ka Tiiu. Oli või? Päriselt? Okei. Ma küsin kohe Tiiu käest, vaatame, mis ta räägib. Tere, Tiiu. Elevandi luu üdikarp. Justkui nagu... Põhimõtteliselt võiks olla küll, aga ma ei tea ise, mis ta siis nagu tähendaks. Kas see, kus hoitakse elevandi luu üdi? Teoreetiliselt ta võiks kokku käia ikkagi, jah? Võiks selline sõna olla. Lugege õigest, jah? Ja olgu, aitäh. Kaido, minu 9 aastat olnud klassijuhataja ja eesti keele õpetaja otsustas, et su sõna on korrektne ja me loeme selle ära. Kaido, sina saad kokku siis 18 tähte. Wow, väga impressive. Mis sõna sa teeksid H-tähega? Ma paneks näiteks... Hiir. Hiir, jah. See on päris pikk sõna minu vast. Ma arvan, Robin, pane hiir, sa võidaksid kindlasti sellega. Tuletan midagi sinu sellist, kui sul on koduigatsus näiteks tekkinud, siis... Vaatan, et Hiiumaa on Türgis. Aga P nagu banaan, paneme P nagu banaan siis. P nagu banaan või? Ma olin korraks hästi kadunud. Mõtlesin, et kas ma üldse leian mingi sõna. Aga siis mul tuli meelde. Ma olin mingi 4. klassis kuskilt kuulnud sellist sõna nagu mingi ahvi leivapuu. Siis vaatasin, näe, ja klapib. 3, 2, 1 ja sõna on meil siis ahvi leivapuu. Kas ma näen õigesti, et siin on 12 tähte või? See on tegelikult ju päris tubli tulemus. See on tubli tulemus, absoluutselt. Robin, aitäh sulle, 12 tähte, suurepärane. No nii, Robin, tähed on loetud. Meie hakkame nüüd punkte kokku arvutama ja näeme peagi punktide jagamisel. Sõbrad, enne kui hakkame siis tänaseid punkte jagama, jagame tabelisse need punktid ära, mis eile valimistseremoonial tegelikult selgusid. Antonia, sina valisid üksiku Maaria, mis tähendab seda, et te saate mõlemad 100 punkti. Let's go! Aga nüüd tänase põhijala juurde ja vaatame, kuidas jagunesid siis individuaalmängu B nagu Villa punktid. Kaks esimest olid täna Annabel. Ma vaatan seda sõna ju.
See on see, mida Annabel teeks. Sellise sõnaga nagu pornostaaridele. Väga hea sõna. Ja Kaido sõnaga elevandiluudikarp. Ma isegi ei tea, kuidas üks asja peale tulid, aga... Ära küsi. Nüüd te olete top 2 sõna. Teie 2 saate erandkorras kokku 200 punkti. Ma olen väga õnnelik, et ma panin teise koha väärilise sõna kokku. Aga seal on üks väikene, imepisikene aga. Me hakkame kohe vaatama, kuidas need punktid tegelikult jagunema hakkavad. Ühel teist on võimalik enda skoori tunduvalt suurendada ja punktid teiselt ära võtta. Just nii. Kuna varasem on näidanud, et Kaido on kõiges väga tubli ja väga hea ja väga osav, siis ilmselgelt ma kardan, et ma võin talle kaotada. Me hakkame 20 punkti kaupa siit kastist tõstma neid siia teie ette lauale. Nagu te näete, teie ees on nupud. Sellele vajutades saate te kogu punkti summa endale, mis selleks hetkeks on lauale jõudnud. Ma olen oma 3. koha üle väga õnnelik, et ma ei pea olema sellises olukorras nagu Kaido ja Annabel on. Teine osaline saab tänase mängu eest 0 punkti. Wow, et tegelikult siin saab ju päris korralikult punktid endale, kui sa nagu vajutad. Kui kõik punktid on siin laual, siis nendele veel aega 15 sekundit mõelda ja otsustada, kas te tahate neid punkte endale või ei taha. Kui te otsustate, et te ei taha neid punkte endale mitte kumbki, siis läheb need jagamiseks pooleks. Teiselt ei taha nagu ju punkte tegelikult üldse ära võtta, samas see on võistlus. Ja sõbrad, ma tahan veel siinkohal meelde tuletada seda, et saate peaauhind on 30 000 eurot. Tõstke käsi nupu kohale ja alustame. Tunduvad jumala ausad inimesed, hästi sellised südamlikud inimesed, aga sa ei tea kunagi vaata, et millal need punktid hakkavad võib-olla pähe. Et see annab nii suure edumaa. 20 punkti, 40. Juba natuke rohkem. Kaido, kuidas 40 punkti tunduks? Päris aus tegelikult või? Safe? Annabel, kuidas sulle 40 punkti tunduks? Ei motiveeri hetkel. 60 punkti. 80 punkti. 100 punkti, sõbrad. See on peaaegu sama palju Annabel, nagu sul praegu on. Tere hommikust! Ma usun, et Annabel vajutaks, aga eks me näe. Annabel võib vajutada. Temal on punkte vaja ja tema on, mulle tundub väga siuke võistlusimuline, et tema räägib palju punktidest. Kui kumbki neist vajutab, siis pigem oleks see Kaido. 120. Sellist punktisummat ma olegi need, et oleks keegi saanud. Ei, ühe hooga mitte. Et 120 punkti kuluks mulle täiega ära. Aga käsi ei liigu. Käsi ei liigu. 140. Ma arvan, et ma ootaks 180 punktini ise ja siis ma vajutaks. 160 punkti. Ma südames ei taha, et nüüd ma olen nüüd see mees, kes hakkab nüüd mingi punkte püüdma või mingi siuke asi, vaata, ja ma olen ja ma jään härrasmeheks. Kui Annabel peaks ta nuppu vajutama, siis ma ei pane talle pahaks. Tõstame panuseid. 180. Ma olen minu arust rohkem närvis kui Annabel või Kaido. Ma higistan nagu segane reaalselt, ma tilgun nii retsilt. See on peaaegu maksimum. Ja see aitaks teid kumbagi päris palju. Kaido kindlasti seda ei tee, aga Annabel tundub, et võiks vajutada küll. No nii, Robin. Pane see 200. Anname neile selle viimase võimaluse või? Sõbrad, 200 punkti. Käed ei liigu. 3. 2. 1. Kuigi see on mäng ja mina võidaksin sellest väga palju, siis meie praeguseks loodud sõprussuhe on minu jaoks palju olulisem kui need 200 punkti. Te otsustasite siis üksmeelselt, et te ei vajuta seda nuppu, nad ei hakka oma sõprussuhted rikkuma. Ei ole tähtis need punktid, mis siin on. Kõige tähtsam on ikkagi see suhtlus, mis toimub siin villas. Te kumbki saate 100 punkti. Ma ei oleks niikuinii saanud selle ülesande eest tavalisel viisil 100 punkti, siis ma olen niikuinii võitja. Ma arvan sellega. Nad on just välja teeninud ühe asja või? Nad on välja teeninud homme terve päev Vahemere peal.
ja terve pundiga muidugi. Lahe, reaalselt. Tore, et nad kumbki seda nuppu ei vajutanud. Aga enne veel, kui Vahemerele suundume, teeb värske Maarja paariline Antonio ühe kõne Eestisse. Meile juba tuttavale neiule. Värskendame natuke mälu, kes see salapärane neiu oligi? Mul on kodus tegelikult olemas keegi, kellega ma kohtusin vahetult enne, kui ma siia tulin. Peab tõdema, et täna on vestlusel hoopis teine meeleolu. Mis põks on? Ma ei tea, Chilest. Vähemalt keegi ootab nüüd tagasi. Ma loodan, et sa tuleb tagasi ja sa oled mind olemas. Mõtteainet täiega. No, eks sa mõtle. Jaa, vist on. Me saime villast välja. Nagu Antonio on rääkinud mulle, et tal on keegi nagu Tallinnas ja nagu ma aru sain, neil on juba nagu paar kuud midagi olnud. Ehk siis neil on nagu mingil määral siuke nagu ikka, ma ütleks, et nagu, et mõlemal on selline mingid tunded üksteise vastu, vaata. No, ei, jah, sest et ma olen midagi kuulnud sellest. Mis sa kuulnud oled sellest? Antonio helistas talle ükskord siin. Ja ta helistas täna ka? Ei, aga see on nagu nii halb, et ta nagu helistab talle. Ei, nagu mul on nii kahju, sest et minul oli nagu see, et... Ei, nagu mul on sinust kahju ja mul on nagu sellest teisest tšekist kahju. No eks see peab olema minu jaoks okei, et tal seal keegi teine Tallinnas ka on. Ja see on nagu tema selles suhtes nagu otsustada lõpuks. Ma ei tea, kes see teine tüdruk on. Nagu, ta on midagi rääkinud ja mulle tundub, et ta on ikkagi nagu päris palju minust erinev. Ei, no see on teema, millest me peame rääkima temaga. Ma tean seda, vaata. Ei, te peate nagu full silmas silma sellest rääkima, sest et nagu... Ma tean jaa, aga lihtsalt nagu asi ongi selles, et mulle ei meeldi nagu... Ma ei ole selline armugade inimene. Kui neil peaks olema parem klapp, siis mul on alati hea meel selles suhtes kõigi inimeste üle, kui keegi on endale kellegi leidnud. Aga natuke ikka ilmselgelt see teema tekitab sellist nagu ebameeldivust natukene. Tean, et sa meeldid talle väga, aga nagu kus nii palju, et see teine tšikk nii-öelda jätta. Jaa, ma ei tea. Sest et nagu keegi ei taha teine olla. Ei, never. Ja ma ei olegi kunagi teine. Nagu. Ma juba praegu tunnen, et nagu see on nagu, kui ta tahab, siis võtku tema, aga nagu ma tean, et ma olen parem, sest et ma olen enesekindel. Yeah. Ja kui tema jaoks on see teine tüdruk parem, siis nii ongi, vaata. Me ei tulnud keegi siia A4 puhta lehega. Otse Nunna kloostrist või Munga kloostrist. Nii segased kõik need lood. Ma pean rääkima taga sellest nagu päris kindlalt. Ma arvan, et jah, peaks ujuma minema. See oli üliäge päev, kõik kuidagi tundsid ennast nii vabalt, mõnusalt, kõik võtsid kokteile. See tõi meid kõik nii kokku. Täna ei ole siin tõesti probleemidele kohta. Isegi Kaisa on unustanud enda hirmu ujumise ees ja täiesti vabatahtlikult vette läinud. Sa oled väga tubli. Kõik panid pidu, kõik olid nii rõõmsad. Peo juurde käib ka alkohol, mõni tarbis seda liiga palju. Ei tea, kas see nüüd oli väike vihje Franki paarilisele, Annabelile. Tõepoolest, Frank ei ole väga alkoholilembene, nagu ilmselt juba on näha olnud. Siis mulle väga meeldib pidutseda. Eks ta läks natuke üle kätte. Üllataval kombel senimaani see mingeid probleeme meie vahel tekitanud ei ole ja mulle tundub, et see saab ka edaspidi nii jätkuda. Ta ütles, et talle meeldibki vahepeal, mitte nüüd iga nädalavahetus, aga talle meeldibki vahepeal vaata 3 päeva, siis panna reedest pühapäevani. Ma ütlesin, et mul ei ole mitte mingit probleemi. Kui ta on kogu aeg kätte saada minu jaoks ja ma saan tulla vajadusala, siis ma ei näe mitte mingit probleemi. Paadi peal me panime pidu. Saime Maarjaga palju lähedasemaks.
me rääkisime sellest, mis minul Tallinnas toimub. Mis sul selle tüdrukuga on? Mis sul on ja mis sul ei ole? Kohtusime. Kus te kohtusite? Me kohtusime peol. Kus peol? Kaupluse asjas. Okay. Viisin ühe teise tüdruku koju, magasin selle teise tüdrukuga ja siis ma vaatasin, et see tüdruk, seesama, kellega ma kohtusin, oli mind follow ma hakanud ja siis panin püksid jalga ja läksin linna tagasi tema pärast. Et nagu ta tundus mulle nagu väga eriline inimene. Siiamaani on väga eriline inimene. Praeguse seisuga ta nagu, ta ootab mind tagasi, vaata. Sest aru saan, ja. Minu jaoks ei ole probleemi oma südant nagu ümber suunata, juhul kui ma näen, et sa oled seda väärt. Ja siiamaani mulle tundub, et sa oled seda väärt, nagu come on, vaata ennast. Ma olen praeguse seisuga Maarja nimel nõus rääkima teise tüdrukuga, et näed, mul tekkis palju tugevam side Maarjaga ja liikume edasi. Ehk siis see on täpselt esimene asi, mida ma teen, kui ma jõuan Tallinnasse tagasi. Sa ei oleks nagu teine variant mitte mingil juhul? No, see on asi, mida nagu mitte ükski naine ei taha. Mitte ükski naine ei taha. Ta ütles mulle, et ta nii-öelda valib minu, et ta on oma otsuse teinud, aga ilmselgelt ma ei saa seda võtta 100%, et ma ei saa nii-öelda ullik olla, et ma nagu keegi ütleb ja ma olen kohe nagu usun kõike, et nagu ma pean nagu nägema, vaata. No see teeb asja selleks, et ma tean, et kui me lähme nagu Tallinnasse tagasi, siis ma tean, et sa pead temaga rääkima ja ma tean, et naised on väga head ümberrääkijad ka. Ehk siis nagu alati on võimalus see, et see tüdruk nagu räägib nagu ümber ja siis ma olen jälle see, kes on nagu välja jäetud. Millega ma olen harjunud? No sa tead seda, kui head ärarääkijad on naised, aga sa ei tea seda, kui enesekindel inimene olen mina ja selles, et kui ma midagi tahan, siis ma lihtsalt lähen selles suunas. Ma ei ole ennast varem nii hästi tundnud, kui ma olen tundnud ennast Maarjaga. Et ma näen nagu sükest sügavat tuuma ja tugevat tulevikku. Ja kui ma ütlen sulle, et ma tahan sind, siis ma lihtsalt soovin, et sa usaldaksid mind. Ei, ma usaldangi sind, kui päriselt usaldan. Aga nagu vaata, sõnad on sõnad ja teod on teod. Aga samas ma saan temast aru seda, et sellist asja sa ei lõpeta telefoni teel niimoodi ära, et sa oled villas ja helistad, et kuule, it's over. Nagu, ei, selliseid asju sa räägid näost näkku. Ma lihtsalt loodan, et see neiu ei hakka väga liiga suurt rolli mängima või nii-öelda. No ma arvan, et sa mängid üle. Sisetunne. Ja ei, ma usun ka selles sisetunne, suhtes, nagu ma olen piisavalt enesekindel selle koha pealt nagu. Tead, Andrei, täitsa tore on vaadata, kui kõik mured on lahendatud ja kõik on nii rõõmsad. Jah, tõesti, isegi natuke kahju hakkab mõeldes sellele, mis neid homme ees ootab. Mulle tundub, et mõned on aru saanud, et see on lihtsalt puhkus. Sulle jõuab kohale, kus sa tulid tegelikult või? See jõudiski minule kohale, et iga mäng on tähtis. Väga ingeli, väga ingeli tegelikult. Pigem on piinlik. Nagu te teate, siin villas on väga oluline paaride punktiskoor. Mine pekki. Täiesti uskumatu. See ei ole küll mingi villaparadiis. Perse, mine perse. But that's the game. See tuli nagu välk selgest taevast. Raske võib olla, aga valikuid ma teen.